Maray na aga mga tugang oya po ang mga bareta ngunyan na Martes. Kami po ang mahatod kan bareta. Maray na aga sa Indo Gabos, saro po ako sa Indong makakaibahan, Jasmine Baloloy. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, pagkagadaanin sa rong lalaki sa irarom kantulay sa barangay Lamba, Legazpi City, Kasuudma. Padagos pang pigin bistigaran kan Legazpi PNP. Kampanya kontra ilegal na droga kan PNP Bicol nagresulta sa pagkakakumpiskar kan sobra sarong milyon na kantidad kan ilegal na droga. Tribo Pawaeños, kampiyon sa Santo Cristo Festival Interbarangay Street Dance Competition. Saud Trade Fair na Flores de Mayo sa Ayala Malls, Legazpi City, binuksan na kan DTI Albay. Sa lado nasyonal, DSWD asin LGU padagos ang pagatod nin ayuda sa mga pamilyang naapektaran kan omenaging bagyong Aghon. Pilipinas puminalag sa unilateral fishing moratorium kan China sa South China Sea. Senate President Chis Escudero nagpaimutik sa mga chismis na aliporisya kan Malacanang. Kabilugan na utang kan gobyerno suminakat pa sa haros 8% sigun sa Bureau of Treasury. Sa ibang nasyon, sobra 2,000 katawon na ilubong nin buhay sa Papua New Guinea dahil sa landslide. Dallas Mavericks na mantinir ang paggana sa Western Conference Finals as nairehistro ang 3-0 lead versus Minnesota Timberwolves. Detalles kan bareta. Enot sa lado lokal. Sobra 1.2 milyon pesos na kantidad ng illegal na droga ang nakonfiskar kan Philippine National Police sa sarong simanang operasyon poon kan Mayo 20 sa kod 26 ngunya na taon. Dalandigdi uminabot na sa 44 katawo ang nagkadarakop sa 40 operasyon sa Kabikolan mantang sobra sa 175 gramo na ang timbang kan shabu asin siyam na gramo kan marijuana. Inibase sa pinaka-ultimong datos kan Philippine National Police sa padagos na kampanya kontra ilegal na droga. Sa ngunyan, padagos ang pigagibong lakdang asing programa kan pulisya para dagos nang maubos ang presensya kan ilegal na droga sa Kabikolan. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Padagos pang pinag-iimbestigaran kan Legazpi City Police Station ang sarong lalaki na nakuanggadan sa irarom kantulay kan Barangay Lamba, Legazpi City kasuhapon. Udto kasuudma kan mahiling ang lawas kan biktima kan sarong aki na parasira na tulos mampigresponderan kan na pulisya. Sa inisyal na investigasyon kan mga autoridad, nagbadil kan sa diri ang biktima mantang nadiskubre na residente ini kan Barangay Kararayan, Naga City, Camarines Sur. Asin miyembro kan Armed Forces of the Philippines mantang nakadistino ini sa laog kan Campo Simeon Ola sa Legazpi City. Harani sa daghan ang tama kan biktima mantang daiman ipinaluwas ang pangaran bilang pagsunod sa Privacy Act. Sa ngunyan, padagos pa ang investigasyon kan mga autoridad para sa magkakanigong disposisyon. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Nairehistro ang duwang volcanic earthquake sa Bulkan Mayon. Inibase sa nakaaging 24 oras na monitoring kan Feebles Linion Hill Observatory Station katakod kan padagos na aktibidad kini. Ang average sulfur dioxide emission nasa 544 toneladas mantang padagos paggararay ang ground deformation. Mantenido nakabandera ang alert level 1 status kini mantang
maigpit man ipigbabawal ang paglaog kan publiko o kung sisay man na persona sa laog kan 6 kilometros na permanent danger zone sa Bulkan Mayon. Naging mainit alagad makulor ang ginibong kompetisyon sa Santo Cristo Festival 2024 Inter-Barangay Street Dance Contest sa Barangay Dapdap, Legazpi City. Ginana kan tribo Paweños ang kompetisyon mantang first runner-up ang tribo Tamauyan. Second runner-up ang tribo Victoreños mantang third runner-up ang tribo Jovenes. Mientras tanto, nakakuha nin special awards ang tribo Paweños. Iyo ang moving choreography, best in costume and props, as in best in exhibition. Tinawan man nin saro pang special award ang tribo Paweños ni punong Barangay Glen Barcelon sa pagtaon nin onras o pagpupugal sa mahal na patron na si Santo Cristo bago ang kompetisyon. Nagpahayag naman nin pagbati asin pasasalamat si punong Barangay Barcelon sa gabos na nagpartisipar sa nasabing kompetisyon asin sa padagos na pagpartisipar sa mga aktibidades sa selebrasyon kan Santo Cristo Festival ngunya na taon. Binuksana ka na Department of Trade and Industry Albay ang Saud Trade Fair na Flores de Mayo sa Ayala Maulos, Legazpi na notara na manlanlain na lokal na produkto ang mailing sa 27 micro, small and medium size enterprises sa probinsya. Naka-display man ang mga produktong agrikultural hali sa mga paraoma kan probinsya. Katagod kanipig inganyar ang gabos na bisitahon ang Saud Trade Fair mantang ini madurar sa good sa Mayo 30 ngunyan na taon. Nagtutubod si Mr. Jose Locsin Jr. na ang kasal sarong koneksyon asin relasyon sa mahal na Diyos. Inibilang defensa sa Marriage asin Family and Life sa Nasyon bilang reaksyon sa nakapasar na Absolute Divorce Act o House Bill number 9349 sa House of Representatives. Sa entrevista kan DZGB News kay Locsin, in kaso maipasar ang propwesto asin makikipagdiborsyo, pigpuputol ang relasyon sa Diyos. Dagdag pa niya na ang mga kaakian ang saro sa primerong maapektaran sa naunang bita ng bill kung kaya kinakaipuhan na mapugulan asin pag-adalan ang nasabing lay. Nagkaigwa na enkwentro, entry kan mga miyembros kan New People's Army asin mga tropas kan gobyerno sa Barangay Taberna, Kawayan, Masbate. Sa report kan 9th Infantry Division kan Philippine Army, 15 miyembros kan Platoon 2 Kilusan Group South Sub-Regional Committee 4 ang nakaenkwentro kan mga tropas kan gobyerno na nagdurar nin 10 minutos. Matapos ang insidente, nabawi kan mga otoridad ang mga armas asin eksplosibo na nagkawaralat kan magpakadulag ang mga rebelde. Dahil man inarestong nalugadan o nagadaan sa lado kan mga otoridad sa nangyaring insidente. Apat ang lugadan sa Legazpi City matapos matumbahanin kahoy sa piglunadang tricycle. Duwa naman ang lugadan sa Mercedes Camarines Norte na natamaan manin kahoy mantang saro naman sa Santa Magdalena, Sorsogon. Sigun kay Office of the Civil Defense Bicol, spokesperson Gremil Nas, padagos pang piga-assess kan sa idang opisina kung an insidente dahil sa epekto kan bagyong aghon. Katakod ka ini naglalaom ang opisyal na dainin mairehistrong casualty dahil sa maraot na panahon. Sa impormasyon man kan Department of Agriculture, daini na irehistrong damage loss sa mga pananom dahil sa nakaaging bagyong aghon. Iyan ang primerong kaptang kan mga bareta. An iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan.
Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Igwa akong may picture, tuwa na visto mo. Si Jessup Salceda ang kaibahan mo. Nakul na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, minapulos na, ipapadagos ni Jessup Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessup Salceda. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, ipasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Damang-dama ang ginhawa sa Generica Drugstore with our Summer Saya raffle promo. Get one raffle entry with 300 peso worth purchase of generic medicines. Join na at magkaroon ng tsansa na manalo ng trip to Boracay, hotel staycation, cash prize worth 5,000 pesos o isang taong supply ng gamot worth 12,000 pesos. See posters and print ads for more details. Promo duration is from April 15 to July 5, 2024 per DOH FDA CDRR permit number 1519 series of 2024. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan Barreta sa Lado Nacional. Puminakol na sa 7.8% ang kabilugan na utang kan gobyerno sa katapusan kan Abril matapos makapagresto nin dobling digit na pag-itaas sa year-on-year kan domestic financing. Ang kabilugan na utang kan gobyerno sa primerong 4 na bulan ngunya na taon o minabot sa 1.1 trilyones pesos. Mas salang kawini sa 1.08 trilyones pesos na naresto sa parehong panahon kanakaaging taon. Ang domestic borrowings nag-itaas man nin 38.69% sagod sa 1.04 trilyones pesos sa katapusan kan Abril hali sa 749 bilyones pesos na narestro kanakaaging taon. Nakatipon man ang gobyerno nin 76.8 bilyones pesos sa mga short-term
IOU sa primerong 4 na bulan kan 2024 mantang 377.2 bilyones pesos man ang kinuakan fixed rate treasury bond. Siriman ang 584.8 bilyones pesos na tipon kan Pebrero sa paagi kan tangro na retail treasury bonds. Siriman ang foreign financing uminabot sa 124.1 bilyones pesos, 62.27% mas ababa kaysa kanakaaging level na 328.8 bilyones pesos. Puga-puga ang Department of Social Welfare and Development o DSWD asin local government units o LGU sa paghatod nin tabang sa mga pamilyang naapektaran kan bagyong aghon. Sigun kay DSWD spokesperson Irene Dumlao na nakapagpasiguro na ang ahensya nin family food packs asin non-food items sa mga piling lugar sa nasyon. Nakipagkasundo man ang DSWD sa nagkapirang LGU para magamit ang sa indang mga bodega bilang sarayan kan relief goods. Nakapag-distribuer na ang DSWD nin sobra 1.3 milyon pesos na kantidad nin tabang sa mga probinsya kan Marinduque, Oriental Mindoro, Albay, Camarines Sur, asin Sorsogon. Patagos man ang koordinasyon kan DSWD field offices sa mga lokal na gobyerno sa mga lugar na rinapado kan bagyo para maaraman ang iba pang nangangaipo kan mga naapektaran. Kinonfirmar kan na Department of Foreign Affairs ang pagprotesta kan Pilipinas kontra sa unilateral 4-month-long fishing moratorium kan China sa nagkaparang parte kan South China Sea. Ini lalo na tamadorar ang nasabing fishing ban sa September 16, 2024. Sa diplomatic note kan DFA, tinawan doon kanin ang Pilipinas may sovereign rights as in jurisdiction sa Philippine Maritime Zone. Inibase sa paragraph 716 kan final as in binding kan 2016 arbitral award on the South China Sea. Ang nasabing fishing ban suway man sa Article 56 ka 1982 United Nations Convention on the Law of the Seas. Nagpatanid man ang Pilipinas na ang unilateral na implementasyon kan China nin fishing moratorium magdadara nin tensyon sa West Philippine Sea as in South China Sea. Nangapunan man ang Pilipinas sa China na iwasan ang mga aksyon na nagbabayular sa mga diretsyo kan Pilipinas. Kinontestar ni Senate President Francis Chis Escudero ang chismis na pinili siya bilang pamayo kan Senado dahil sa pagiging laki o alipores kan palasyo. Sinabi niyang unfair ang akusasyon dahil daiman nga ni nagbuboto ang palasyo sa nasabing issue. Idinagdag pa niya na ang mga senador mismo ang nagboboto para pilion ang Senate President. Ginibo ang reaksyon kasunod ka nainot na pahayag ni dating Senate President Juan Miguel Zubiri na may outside forces na imbuelto sa pagsalida nin liderato sa Senado asin si Escudero, ang sulamenteng kandidato kan palasyo para salidahan si Zubiri. Alagad bago nagsalida kan liderato sa Senado, sinabi ni Escudero na bako siyang interesado maging Senate Chief. Sa likod kan kontrobersya, may kinaaraman sa direksyong liderato ni Zubiri, lalo na sa issue kan charter change. Kan Mayo 16, nangenot si Escudero sa pagbabago kan liderato kan Senado, kung saan 15 na mga senador ang nagpabor sa iya para salidahan si Zubiri. Naka-alerto naman ang Manila International Airport Authority para maiwasan ang paglalakop kan flirt COVID variant sa nasyon. Ipinag-orden ni MIAA General Manager Eric Jose Inis sa housekeeping services providers sa kabos na terminal kanini Aquino International Airport Terminal na magkondukta nin regular disinfection sa check-in counters, immigration counter, taps, as in sa mga plastic trays na pigagamit sa final screening kan mga bagahe nin mga pasahero. Sinugo man kan MIAA management ang gabos na food concessionaires na i-disinfect mi ang sindang mga lamesa. Maigpit man ang screening na pigagibo kan Bureau of Quarantine sa mga nag-aabot na pasahero sa NAIA Terminal.
Tanganing maiwasan ang pagkalibong asin kariribukan dapat saro sanaan spokesperson sa issue kan West Philippine Sea. Ini ang rekomendasyon ni Senate President Francis Escudero dahil sa ngunyan, dakol na mga opisyal ang nagtataram asin nagtataon ng reaksyon kan mga isyong may kinaaraman sa West Philippine Sea. Sinabi ni Escudero na pugulan nguna ang ibang nagtataram may kinaaraman sa issue dahil kung marereparo, nagtataram ang Coast Guard, nagtataram ang Secretary of National Defense, nagtataram ang Chief of Staff. Sigun sa Senate President, dapat i-funnel ninda sa sarong tagapagtaram sa na manungod sa gabos na issue na nakapatos sa West Philippine Sea pag-abot sa posisyon, paniniwala asin gigibuhon kan executive branch para dai maging dahilan ini kan dagdag na kariribokan asin pag-init sa issue na ini. Nagtutubod si Escudero, nagabos na dai sintikan, mareresolberan sa paagi kan paghororon kaya hinagad ka ini sa gobyerno asin sa China na magkaigwanin dialogo para mapakulpa ang sitwasyon sa West Philippine Sea. Bareta Holly sa ibang nasyon, sobra 2,000 katawo ang nagkarulubong nin buhay sa sarong harayong lugar sa Papua New Guinea narakan dakulang landslide. Sigun sa report ka National Disaster Center ka nasabing nasyon sa United Nations. Nangyari ang landslide ka nakaangi aldaw kung saan nagrampawag ang parte kan Mount Mungalo sa Inga Province dalan sa tanganing magkatarambunan ang mga kaharungan maging ang mga tawong nagkakaraturog kan mga oras na ito. Padagos pa ang pagigibong operasyon para mailigtas ang mga biktima kung saan tarabang-tabang ang mga otoridad asin mga residente. Sigun kay UN Migration Official Sirahan Actoprak, napadagos pa manggararay ang pagbagsak ang nagkaparang gapohali sa kababuldan. Igwaman ng mga tubig na nagbaburulos pababa sa bulod na posibleng maging kausa kan pagkarasay ng daga. Pigtutubudan ang nagkaparang simanang pag-uran ang kausa kan dakulang landslide sa lugar. Baretang sports, sa giraray na namayagpag ang Dallas Mavericks sa laban nindag sa giraray kan Minnesota Timberwolves. Poon sa pagsikad kan kawat dai nagpapugol ang Mavs para ibagsak ang kalaban na team. Guminibo ang point guard na si Luka Doncic ni na 33 puntos asin 33 man hali kay shooting guard Kyrie Irving. Mantang 16 puntos man kay PJ Washington Jr. para sa Dallas. Sa ngunyan 3-0 na ang serye asin nasa disadvantage position ang Minnesota para makabangon gikan sa sunod-sunod na pagkadaog. Ultimo sa detalles kambareta ang kamugtakan kan panahon nasa linya ang pag-asa. Para po sa tuyong weather forecast ngunit aldaw ni Martes, bagyang nagluya ang bagyong si Agon habang padagos pa rin naghihiro sa direksyon na panorteng Sirangan, paparayo naman sa kadagaan kang Luzon. Alas 4 ngayon ng aga, horining namataan sa distansyang 315 km Sirangan kang Tuligaraw City, Cagayan. Sa ngunyan, may taglay na kusog na duro sinaharap ng sentrong nag-aabot sa 130 km per hour at sinipagmugsukan duro sa nag-aabot sa 160 km per hour. Samantala, mayo naman nakabanderang tropical cyclone signal sa anuman na parte kan sa tuyang nasyon. Nakaka-apekto man ang southwesterly wind flow o duro sa nagali sa timog sulupan sa sulupan na parte kang Central Luzon, Southern Luzon at Visayas. Nakabikula nila lauman ang bahagya hanggang sa mapanganuro ng kalangitan, lagad posible pa man ang mga pulong pag-uran o pagkikinatpag na dudol. Moderato sa kung sa makusog na duros na hali sa timog sa kung sa timog sulupan, matean, na may moderato sa kung sa mahalo na kanagatan. Tinateng agwat ng temperatura sa maghapon, 25 hanggang 33 ang saktang Celsius. Ang taldang nagsirang alas 5:18 ng Mininaga, masunod pa ka na alas 7 din hapon. Alipudigit sa Diyos di Pag-asa, parigin sa mucho. Yan mga tugang nga detalles kan mga bareta ngunyan na Martes. Sa pangarang kan mga pagriba, Mardila, Jenny Matthew Balyaran sa Newsbase, Ramir Tanay sa lado teknikal asin Pag-asa. Kami po ang nagatod kan bareta. Salamat kan sa indong pag-antabay sa giraray. Ako po ang saro sa indong nakaibahan, Jasmine Baloloy.
Ako man po si Edwin Taral talang sasabing salamat kan sa inong pagkantabay. Masunod na an hapot. Yan ang DCGB. Barata alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon. Masunod na. Pagkalipas lang kaini. Ang ibang energy drink nagpopromisa nin kusog pero arog lang kanian kaya. Ang kaipuhan mo arog kani. Bagong Predator Energy Drink. Rule your kingdom. 17 pesos sana. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po